Di baheni naik mamuba gomosta maniop hata naum tabigei undang tung di bauhon hita ai gagi hata na hinata oni akas suguani gagi hotu calanasa pangalausion dohot hato ison mangala pamaloson na hupak tagawon ma adong dapot apa gusata molo tato ison haluau na godangi pola do tuhani makatahosa di bulanai calama musti pasa akan obege satu hita ai dohot do debata maka titakon magite hite akatada dohot halongangan dohot gagam ni papainan hakogon nang maghite hite to di bagbadia nasi nagi honna gugulomu di gohana ai dada tuaka sugu-suguadi di bagum-gum hon ibana hasiangan sogot natahata honon alai adong do nama katidakon disugati ahado jolmai umbain na diingoto ibana manang anak di jolmai umbain na diatap ho ibana otik di pau ho ibana tutogun yakas suguan hasangapon dohot hamuliaun ditupalhon ko tu ibana saluhutna do dipatuduk ko tutogun ipatna ai dinapina tuduk nai saluhutna tu itu ibana tanga dong tadi na sauduk tu ibana alianggo nuaing tang tai darope dang tuduk tu ibana saluhut nai alai napino gunai otik tuto gun yakas suguani ima Jesus taida nama tupal hon sangapon dohot hamuliaun ala nunga di tauton hamatiani aisian asini wahani debata ibana manga hamatiani umokop saluhut aibana hapati anjala pagmulan nina sanarong dongjolo di togion ibana togop anak tu hasangapon tama ibana pagmulaan ni haluau nasidai di pajongjong sundengkan mahite si taonon alai nakakokoan siya nasada do saluhutna napabadiahon dohot napabadianai dohot napinabadianai alai alani dang di hailahon ibana nangkuwag nasida at anggina ay dinado bagi tohonok kudo gowamu tuakanggiku di tonga-tongan di huyaido ende honoku ko dungi muse ibana do bahenoku haposakku cara muse iso doa do dadang naki akan anilon di debata tuau pasasongon daktanak pagdohot di bunag dohot di sibuk kabesuman dohot ibana pagdohot bisi asa bakite-hite hamatiani di paso ibana si polisi na magpuaso mabaid mati asa di padua sa sude na pinakatoban ni biag ni wama nagam hamatian salading mangulu ayapala kasugusugan di sarihon popagani Abrahamido alani ikon gabedo situtu ibana tuaka anggina asa tayo pagasigoha ibana cola situan ni malim haposan makadopon debata lau hasaihon akadosa di bangsoi alai aitab nau masih taonon ibana tidak tagucuni pagupa ibana do akan atagucuni